Le suricate et le phacochère. Dans la savane où tout se mêle et s'entremêle, vivait un suricate, vigilant sentinelle. Haut perché sur son rocher, scrutant l'horizon. Il avertissait ses pairs de toute intrusion. Un jour, un phacochère, au trop bien agité, vint troubler le calme de cette société. Pourquoi tant de fracas? Pourquoi ce grand tapage? Interrogea le suricate, plein de sage. Je fuis le lion, ce cruel prédateur, qui me traque sans répit, avec tant d'ardeur. Toi, petit vigile, si alerte et prompt. Peux-tu m'aider à trouver un abri profond? Le suricate, sage et prudent conseiller, réfléchit un instant avant de l'aider. Je connais bien des recoins, des cachettes sûres. Mais chaque abri a ses règles, ses os, ses murs. Le terrier est étroit, pour un hôte si grand, mais la solidarité dépasse les rangs. Suis-moi, cher ami, et trouve refuge ici. Mais sache respecter nos lois, notre harmonie. Le phacochère, humble, accepta la condition, et se plia volontiers à cette tradition. Ainsi, grâce à l'union et à la sagesse, ils survécurent ensemble. Malgré la détresse. La morale de l'histoire, en toute vérité, est qu'en s'unissant, on peut tout surmonter. Même les plus grands trouvaient des protections, quand ils respectent les lois et l'union. Fin Jean de La Fontaine aurait sans doute apprécié ce récit, où la sagesse et l'entraide triomphent sans répit. Le suricate cynique et le phacochère pétomane. En un coin reculé de la vaste savane. Vivait un suricate au regard plein de canne. Observateur malin, critique à ses heures, il voyait en tout rime de malheur. Près de lui logeait un phacochère bruyant, dont le ventre rebond résonnait devant. Son flanc, sans discrétion, lâchait des tempêtes, que nul, fâcheux voisin, ne trouvait honnêtes. Un jour, le suricate, agacé et narquois, s'approcha de son père pour lui dire tout bas, « Cher ami, sais-tu que tes flatulences bruyantes font fuir tout ce qui vit, bête comme plante ?» Le phacochère, surpris, répondit sans rancune. « Mon cher, ce vent léger n'est point de ma fortune. Il est le fruit simple d'un régime que j'aime, et n'a pour objet ni haine, ni blasphème. » Pourtant, rétorqua le petit suricate. Ta conduite incivile, pour nous est délicate. Ne pourrais-tu pas faire un effort mesuré, pour qu'enfin dans ce lieu, paix puisse régner? Le phacochère alors, d'un sourire discret, dit. Mon cher suricate, avec tout le respect, sache qu'en ce monde, nul n'est parfaitement sage, et chacun, à sa manière, doit faire hommage. Tes critiques acerbes, bien que pertinentes, ne changent que bien peu, ces faits consternants. Nous devons, pour vivre en paix, apprendre à tolérer les faiblesses des autres, et ainsi progresser. Le suricate, songeur, se tut un instant, réalisant que nul n'est exempt de tourments. Alors, avec un sourire, il dit à son voisin, « Acceptons donc chacun nos défauts, c'est certain. » Depuis ce jour, dans la savane paisible, le bruit n'était plus source de querelles nuisibles. Chacun apprit que la tolérance et l'amour font naître de la paix les plus doux des atours. Morale avant de critiquer les défauts de chacun. Souvenons-nous des nôtres, si communs. La tolérance et l'acceptation sincère sont les clés pour vivre ensemble, en toute ère. Le suricate, le phacochère et le lionceau. Dans la savane, où les jours sont ardents, vivait un suricate, toujours vigilant. Un phacochère, gros et paresseux, et un lionceau, encore bien radieux. Ce trio singulier souvent cheminait à la recherche de quoi se sustenter. Le suricate, des hauteurs observait, le phacochère, lui, nonchalant flânait. Un jour d'été, la soif les tourmentait, sous le soleil, chacun peinait. Le suricate, alerte et sagace, trouva une source, une douce oasis. Venez, amis, de l'eau ici abonde, évitons la chaleur de cette terre immonde.
le phacochère, à peine remua, trop loin pour moi. Je ne marcherai pas. Le lionceau, de sa grâce innocente, suivit le suricate, l'âme confiante. Ils burent ensemble, l'eau les revigora, pendant que le phacochère, de fatigue s'éteignait là. Morale. En ce monde, les efforts sont payants, même si parfois ils semblent pesants. Qui reste inactif face à l'adversité, risquera, sans doute, de tout perdre en vérité. Le suricate désabusé et le phacochère puant. En un désert brûlant d'Afrique, vivait un suricate sans pic. Là de sa vie monotone et aride, il errait sans but, le cœur en ride. Non loin de là, dans une mare, un phacochère d'odeur notoire, se vautrait dans la boue gluante, loin des soucis, la vie épatante. Un jour, le hasard fit bien des choses, nos deux compères, entre mille roses, se croisèrent au détour d'un buisson, et s'engagea alors leur leçon. Ami phacochère, dit le suricate, ton existence semble bien délicate, mais comment fais-tu pour supporter cette odeur si forte? À en choper? Le phacochère, non sans malice, répondit d'un ton plein de maléfice. Mon ami, tu te plains de la puanteur, mais à quoi bon vivre sans odeur? L'important n'est pas ce qu'on exhale, mais bien de vivre sans faire scandale. Le suricate, encore perplexe, répondit alors avec un texte. Je préfère vivre sans parfum, que de repousser tous les humains. Le phacochère, un brin moqueur, ajouta d'un ton de grand seigneur. Sache, ami, que chacun a son vice, il est futile de croire en l'édifice d'une vie parfaite sans défaut, acceptons nos faiblesses et défauts. Moralité, ne jugeons point trop hâtivement, les faiblesses des autres, évidemment. Chaque créature a sa propre essence, vivons en paix avec nos différences.